Usah ditiru barau-barau, ilia maota mudiak bagunjiang. Ah, Nyiak, lanjuikanlah carito kapatang tu, Nyiak, tantang parampuan dalam Minangkabau. Oke. Ini perjalanan mengantar bara ke Bukittinggi. Cucu Inyiak ka baliak ka Bukittinggi. Sudah 5 hari di Padang. Halo, Bara. Dadah. Nah, oke. Saudara, ini perjalanan kita hari ini dari Padang menuju Bukittinggi. Iya, driver kita sudah mandi nih. Rambutnya masih basah. Kacamatanya baru ini. Saudara, ini perjalanan kami mengantar bara ke Bukittinggi. Hari Sabtu, tanggal 20 Juni 2020. Kita sedang menuju ke arah kampus Limau Manis. Mencari bubur ayam pagi ini. Nah, baik, tadi ada pertanyaan dari cucu Inyiak tentang perempuan dalam pandangan kato pusako di Minangkabau. Ada empat karakter yang ditiru dari alam yang terlarang bagi perempuan Minangkabau. Empat itu disebut padusi barau-barau, padusi lawah-lawah, padusi layang-layang, padusi anai-anai. Itu yang terlarang. Kemudian ada satu yang dianggap terbaik, itulah padusi ramo-ramo, perempuan ramo-ramo. Kita akan ulas satu persatu sepanjang perjalanan dari Padang menuju Bukittinggi. Selamat mengikuti perjalanan ini. Jadi, dalam kato pusako ada ibarat atau majas atau kiasan yang melambangkan wanita yang tidak disukai oleh adat. Yang pertama itu padusi barau-barau. Nah, dalam bahasa Minangnya begini. Usah ditiru barau-barau, ilia maota mudiak bagunjiang. Mangecek asa tangango rundiang, bunyi piluru galak badaram-daram. Kato indak baujuang pangka. Urang kanai indak diagak, bamuncuang co rapak piuah. Bakuliliak incek mato, bajagangan urek lia. Itu tabiat indak tapuji, buruak sipaik sumbang kurenah, cilako dek urang parampuan. Karano lidah indak batulang, dek bibia indak bapaga, banyak kecek, banyak nan sasek. Banyak kato, banyak nan lato. Barundiang usah barabuik-rabuik, mangecek baganti-ganti, dangakan dulu tutua urang, lah tumbuah baru disiang. Tapi kok indak paralu bana, rancaklah diam ngantok sajo. Kok taserak minyak ateh batu, dapek dikauik dikampuangkan. Kalau muluik nan taserak, batabua dibaok angin, indak dapek diparuik lai. Jadi, ini tipe perempuan yang mudah menyebar hoak, bergunjing, bergosip, tidak jelas ujung pangkalnya. Tertawa keras-keras. Ya, itu tipe pertama yang tidak disukai oleh adat Minangkabau. Perempuan barau-barau alias perempuan yang menebar kata-kata tanpa dikendalikan. Yang kedua, saudara, disebut padusi layang-layang. Nah, tuturannya begini, dalam bahasa kato pusako. Usah dituruik layang-layang, alun tasingkok matoari, alun tantu ari ka siang, lah bagageh kalua sarang. Layok malayok di udaro, layang malayang ilia mudiak, baradai maliuak-liuak. Bapacu gadang samo gadang, pueh mambubuang masuak awan, manukiak pananjun randah, cemba suok lalah ka kida, alah sanjo baru nyo pulang. Ikolah lambang padusi nan suko kalua rumah. Pangananyo bahura-hura, salapeh pulang sikola, malala dulu masuak pasa. Cangang kian longok kamari, caliak iko kaca nan itu. Tanyo harago ciek-ciek, mambali sauleh haram. Asakan ado urang rami, bia baben atau batandiang, konon lo pulo ado konsernyo, lah datang inyo labiah dulu. Patang sanjo ka tibo, bapusu di ujuang simpang, maota bakarikiakan, mejeng istilah Batawinyo. Samantaro di rumah banyak bangkalai, kain kumuah habih tarandam, nasi lah patuik dijarangkan, laman samak sarok batabua, PR sikola ndak bakarajoan. Mako tapek bana istilah urang tuo-tuo, kalau mancaliak kapribadian saurang padusi, caliaklah dapuanyo, caliak kamar mandinyo. Saudara, itu gambaran perempuan yang sukanya keluar rumah, menghabiskan hari untuk malala, kalau kata orang Minang. Maka ada lagunya, "Janlah malala juo, hari lah sanjo." Itu yang kedua. Kita sedang masuki kota Padang Panjang ini, saudara. Setelah meninggalkan Lembah Anai, kita melanjutkan menuju Bukittinggi. Nah, yang ketiga, perempuan yang tidak disukai oleh adat itu adalah perempuan anai-anai. Susah ditiru anai-anai, mudah tarambau jo rayuan. Gilo bagadang ati sajo. Alun dijujai nyo lah galak, alun digabik nyo lah manuruik. Indak dikana mularaiknyo. Kok siang tabanam di dalam sarang, indak maliek matoari, lah malam baru kalua. Dari jauah nampak cahayo, lalu bakaja dakek lampu, bamain basuko-suko, kurang ampia batambah ampia, lah dakek baniaik inggok. Angek taraso bakuliliang manyinga ka badan tubuah, tapi dek jarang maliek cahayo, disangko tabuak ka subaliak, kironyo api nan tagagai. Badan anguih sayok mambaro, tabangkai jatuah ka bawah. Lah kanai baru manyasa, sasa nan tidak ado guno. Sasuai bana bunyi pantun urang tuo-tuo. Ka balai Pakan Salido mambali ikan jo tanggiri. Tali buaian tasadionyo, kironyo gantuangan badan diri. Kita mamasuki Kota Padang Panjang, dekat Masjid Nurul Iman, terdengar lantunan ayat Al-Quran dari masjid. Ini menjelang zuhur, saudara. Tapi karena waktu belum masuk, kita teruskan perjalanan sedikit lagi menuju Bukittinggi. Mudah-mudahan kita sampai sebelum waktu zuhur. Nah, tipe perempuan anai-anai itu, perempuan atau padusi yang mudah terkena rayuan dengan sesuatu yang sebenarnya fatamorgana. Anai-anai itu mudah mendekati api, disangkanya itu akan menyenangkan, tapi malah membakar dirinya. Itu tipe yang ketiga yang tidak disukai oleh adat dan dilarang dalam kato pusako. Yang keempat, tipe lawah-lawah. Bagaimana tuturan kato pusako? Mari kita dengar. Usah ditiru lawah-lawah, maonggok jinak dalam rumah. Satapak indak kalua, salangkah haram baranjak. Gilo tagak di janjang pintu, gilo mananti tamu sasek. Dibuek sarang bakulindan, aluih bagatah bajirumek. Ujuiknyo jaruang bakambangkan. Niat salah pangana sumbang, paham jahek mukasuik buruak. Sia nan lalu, sia tapakiak. Tiok nan singgah jadi bangkai, disasok darah jo dagiang, dicucuik sampai ka banak, lah karabang ditinggakan sajo. Kok tibo di manusia tasuo bakeh padusi, itulah padusi mato duitan, sentiang sarawa laki dibueknyo. Baitu juo di rumah tanggo. Kaci urang gaek digaledah, saku suami dipareso, kok kunun pacar jo tunangan. Nah, ini gambaran tentang perempuan yang memangsa laki-laki lah, kira-kira begitu. Hanya mengharapkan penghasilannya, nanti kalau sudah miskin dibuang, ditinggalkan. Perempuan lawah-lawah menggambarkan wanita materialistis, matre kata orang sekarang. Memangsa sampai habis, lalu beralih ke mangsa yang lainnya. Jadi ada empat karakter hewan yang dikiaskan kepada padusi yang tidak disukai dalam adat Minangkabau, yang disebutkan dalam Kato Pusako, empat tipe padusi yang tidak disukai itu. Tipe barau-barau yang suka bergunjing, suka menyebar hoaks, gosip, dan segala macam. Kemudian tipe layang-layang yang menghabiskan hari dari pagi sampai sore di luar rumah, malala. Kemudian tipe anai-anai yang mudah kena rayuan, kena PHP. Akhirnya terjebak pada kehidupan yang menyebabkan dia sengsara. Yang keempat, justru perempuan yang matre, materialistis, yang menjadikan laki-laki sebagai mangsa. Itu perempuan lawah-lawah. Sudah azan, saudara? Kita istirahat dulu, kita akan singgah untuk salat zuhur. Nanti kita lanjutkan. Oke, saudara, kita sudah mendekati kota Bukittinggi. Kita selesaikan satu lagi tipe perempuan ideal. Kalau empat tadi yang tidak disukai oleh adat Minangkabau dalam Kato Pusako. Tipe ideal adalah perempuan ramo-ramo atau limpapeh rumah nan gadang. Jadi, mengambil ibarat dari kupu-kupu, ramo-ramo kalau bahasa Minangkabaunya, tingkah laku kupu-kupu, tingkah laku ramo-ramo itulah yang dianggap ideal. Bagaimana tingkah laku itu? Dalam bahasa Minang bunyinya begini. Adopun nan disabuik parampuan tapakai taratik dengan sopan, mamakai baso jo basi tahu dieriang dengan gendeng, mamakai raso jo pareso manaruah malu jo sopan manjauahi sumbang jo salah, muluik manih baso katuju, kato baiak kucindan murah, pandai bagaua samo gadang. Limpapeh rumah nan gadang, ambun puruak aluang bunian, hiasan dalam nagari nan gadang basa batuah, kok hiduik tampek banasa, kok mati tampek baniaik, ka unduang-unduang ka barinah, ka payuang panji ka sarugo. Tahu di ulu gabak ka ujan, tahu di kilek camin pacah, tahu di riak rasah jaman, tahu di hulu parsoalan. Kok bajalan siganjua lalai, pado pai suruik nan labiah. Samuik tapijak indak mati, alu tataruang patah tigo. Parampuan di Minangkabau, limpapeh rumah nan gadang, pandai mambuhua tak mangasan, pandai mauleh tak babuku. Diam di banda tak maniru, diam di lauik tak nyo masin. Itulah contoh ka ditiru, lambang nak gadih Minangkabau. Sayok babungo baliak balah, jinak baraso ka tacakau, lianyo alah urabik, urang lah mati galinggaman. Inggoknyo basikua-sikua, tabangnyo bakawan-kawan, bakutiko mako kalua, basamo barunyo nampak. Bamain bukan sumbarang main, tapi bamain ka halai bungo, batandang ka banang sari. Arif pandai batenggang, haluih lunak bawaan badan. Mako daun pangarang tak nyo goyang, silaro indak nyo gugua, tangkai nan mintak diinggoki, baitu budi ramo-ramo. Kalau awak gadih babudi, bataratik di dalam rumah, sopan santun kalau di lua, pandai basegeh jo badandan, kama pai musti batantu, saijin buliah bajalan, jaleh tujuan jo mukasuik, bukan malala ndak karuan. Bagaua jo samo gadang, rapek-i nan tuo-tuo, cari nan panjang pangalaman, nak batukuak tambah ilimu awak. Kalau mambali kaparaluan, sasuaikan jo kabutuhan. Ukua tanago ekonomi sapanjang tubuah bayang-bayang. Itulah perempuan ideal yang digambarkan oleh Kato Pusako. Kalau mereka keluar atas izin orang tua, pergi keluar jelas tujuannya. Belanja hanya kebutuhan, bukan keinginan. Bicara sopan, suara terjaga, pandai bergaul, jalannya terjaga, dan seterusnya. Mudah-mudahan di suatu saat bisa kita ulas lebih lengkap. Itu gambaran selintas. Banyak sekali ungkapan, majas, kiasan yang perlu diuraikan satu persatu. Baik, saudara, itu uraian kita kali ini tentang empat jenis padusi yang tidak disukai oleh adat Minangkabau, dan satu karakter ideal perempuan Minangkabau. Itu baru uraian selintas, mudah-mudahan suatu saat kita bahas lebih mendalam. Saudara, sudah terdengar azan, kita istirahat dulu. Sampai di sini cerita Tambo sementara, kita lanjutkan dalam episode yang lain. Sampai jumpa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.